Ina vetchai u toh kilhonin tuna bana ding call ana pick kit tau hite. Hello. Hello. Kuki program na deilhen ahi. La khat kan deilhen nom e. Oh, nahin deilhen masangin namin le nakho min nahin seipeh uvo. Kamin chu hile Lilin Singsit S Lonphai ho kahi e. Oho, Lonphai jong hi ja khat lou jong asot thim tan, ipi nati doh hitam? Chomkhat hi kaga kichol. Oh, chomkhat hi midang na pi doh dan u hi e na. Chomkhat hi midang kaga pi doh hi. Hiche jong chu lunglitna khat ahi e. Ahile, ipi la ham, ivet khom diu le ingai khom diu chu? Oh, tunia kan deilhen nom hi Thengnu in asah na. Tuni lhangkai ding ahitai ti chu. Chu chu min ahin deilhen tai e, sopi. Oh, min ahin deilhen ta na. Ale ama mama in asah. Ipi tai mo last kaga hai ni tuni. Thengnu nasah popo na khat. Oh, henge, henge. Nangin pha nasah penpen khat nin lhapeh jeng u le. Henge, ken pha kasah penpen khat chu kahin lhapeh din chong chu kipah tah le thanom tah na navet ding ahin. Ahile, hijeh chun angai dinga mi nadeilhen um a le hin sei o. Angai dinga kan deilhen chu le kakho uva Lonphai a um na. Pa Seithang, chule Nu Nengcha, Nu Sangkim, Nu Ngahboi. Chule ka pastor nu, amaho ngai dinga kan deilhen ahi e. Henge, ahile tulai Lonphai hi tabang a nakimanchah lai tah u ham mo? Tulai tah hi Lonphai hi, keiho gam hi song kabol uvin tin na. Song toh mot lei ti tan tin, mot lei ong lin tah tah kabol uvin tin, mot lei bol lai, lou kap lai. Chule song ho jong kakhet u. Hiti a chu kakimanchah u hi tulai hi. Kipa um e, nangho khu hi mi pontho tah nahi uvin. Hung pontho jing uvin lang, na natohna hung machal jing uvin lang, na la hi thanom tah in ana ve khom tau hite o. Ale, ale, kipa e le. Tuna bana ding Thengnu la chu ana ve khom tau hite. Lunglhaina kipana chamkim chu keiman kanei tai. Leiset hi aboi in boi jongle, Christa kipana thu chun boi lou ding le olmo lou ding eidinpi jing e. Ka chamkimna pen ka Lal Christa. Ahoina le aloupina seichim ponge. Ka lei hinkho chomcha sunga hin Christa kipana thu langsang e. Lei loupina le ahoina jouse hung mang intin, Christa kipana thu vang mang lou ding. Christa kipana thu a hinna nei jouse ho dia lhaving nei bangin, olna mun gam jon in leng unte. Ahoina le aloupina seichim ponge. Thingnu lai Vetchai toh kilhonin tuna bana ding call ana pick kit tau hite. Hello. Hello, ISTV Kuki program la deilhen ahi. Hello. Hoi. La khat kahin deilhen nom a. Nahin deilhen masangin namin le nakho min hin sei o nao. Kei Anjali kahi in jin na. Motbung a tena kahin bol hi chu. Oh, ipi la ham boi nahin deilhen nom chu? Toi at dia lom Pakai tite album a na. Lunga Lungngai Ning Touthang in asa Tahsan Chate tite la pen khu kan ngai nom in tin. Tahsan Chate na. Ahile mi angai ding a mi na deilhen um a le hin sei o. Molkon kho a na. Kapu Haopu te, chule Pastor, KBC Pastor pa te toh, Grand Village a, and ka u Khokhol te le insung mi te toh, ka nu neo te ngai dia kan deilhen. Chule ISTV program ngai jouse dinga kan deilhen hi e. Kipa um e, hile nao nang hi kum ijat nahi tam? Kum 20 bep kahi nalai. Kum 20 bep na. Oh, nungah hoi lai tah, nungah phat lai tah nahi. Ahile class ijat nasim hitam? 12 kachai bou chu BA kapat de. Oho, apha e, kipa um e. Ahile, hoilai a nakai dan ham? Presidency a. Oho, Presidency a na. Kipa um lheh jingin, eiho i program val a deilhen hin bol i khang, eiho khangthah mi hi kikhat lheh jing uvin. Hijeh chun hung pontho jing nang, hin bol ji jing nang na. Ahile tun. Injo langa pana kan try try in busy, busy ti ti nga ta chu. Hall in namu ding ahi kiti dan a chu ka call call ta chu kahung chan de. Henge, hall in namu ding hi, kiuvin nakihonpi de ti chu na, chu chu hi. Chu method chu nahin jui jin kipa um in, aban kit jong hin deilhen jin nang tunia ding na la hi thanom tah in ana vekhom tau hite a. Ale he u kipa um e. Kipa um e. Tuna bana ding Lungngai Ning Touthang in asa Tahsan Chate ti chu ana vekhom tau hite. Tahsan chate kigel phau hite, ni nunung lam chu ahitai. Christa toh kichamna nanei hinam, alenggam kehlen dia sol nahilou ham? Koi ham cross kiput a kanung hin jui ding chu, i Pakaiyin mi ahol e. Nanei le gou sum le pai ho sangin, Pakaiyin lhagao mang ding ho khoh asa jo. Leiset thil a boi jing lai nahi, nahinkho huhhing jou ponte. Naboipi ding thil khoh khat aum, alenggam kehlen dia sol nahilou ham? Koi ham cross kiput a kanung hin jui ding chu, i Pakaiyin mi Tahsan chate ti na vetsah u ti kilhonin tuna bana ding call ana pick kit tau hite. Hello. Hello. Kuki program na deilhen ahi. Kei min Paoneo Vaiphei hi. Oho, hia kona? Kamuching kahi e. Oh, kipa um e, ipi la ham nahin deilhen nom chu? La khat kadeilhen nom a na. Hi khat insung maicham sem anom e ti. Asapa chu kathei lou chu. Insung maicham? Insung maicham sem anom e, insung kitoh a, ti a la kitha chu. Lunngai Ning le insung mite nasah ahi chu la chu. Ti chu kangai nom a kan deilhen chu. Oh, kipa um e. Ahile mi angai dinga mi nadeilhen um a le hin sei o. Angai dinga kadeilhen chu i khat New Kaithen Mana i khat Sir Haoneo le a inkonte te na. Chule ISTV ve jouse, mipa te jousen avet dinga kadeilhen ahi. Kipa um e. Ahile, insung maicham apoimo dan, neo khat hin sei o. Insung maicham poimo dan hi i khat isei ahile, mipa tamtah in, insung kidot lou a na, aum teng le, cha tamtah na mangthai jiuvin. Tia chu ti la hi ISTV ve jouse, mipa te jousen avet dinga kadeilhen ahi. Kipa um e. Insung maicham kiti apoimo lheh jingin na. Insung mi ti ham, a insunga maicham bolhat le bolhat lou mi jong kikhehna um ma, aum in. Hijeh chun, inam sung uva hi maicham hi gelkhoh cheh u hitin, hiche la hi ina vet diu toh kilhonin, la hi nomtah in ana vekhom tau hite o. Nge ka kipa e. Kipa um e, aban kit jong hin deilhen jin. Tuna bana ding Lunngai Ning Touthang in asa Insung Maicham ti chu ana vekhom tau hite. Pakai namin kathangvah e, mipa kei lhinglel le lhasam hi, ngailutna neichan in kaji le kacha cheng, nitin a neipuihoi na jeh in. Insung kikim a vahchoi la sa a, maicham semkhom hi aloupi e. Thu le la kihilna, taokhomna mun, insung maicham anom e. vahchoi ui. Maicham a na phatna kasim un. Kingailut kijana, kihepina insung, nangma lamkaina din kataovui. Insung kikim a Pakai vahchoi hi, anom tange e, Hallelujah. Van gam a kijom hen Pakai anga, insung maicham aloupi, thu le la kihilna, taokhomna mun, insung maicham anom e. Insung maicham i vahchoi toh kilhonin tuna bana ding call ana pick kit taute. Hello. Hello, jingkah pha. Jingkah pha. Na min le na kho min hin sei o. Ka min Choilakhup kahi, Makong Ching kahi. Oh. Henge, ipi la ham i vet diu chu? Niamthem hoi na sa, thil jouse sempa, thil jouse sempa chu, ala pi kan deilhen jeng chu. Ale, kipa um e, hile ngai ding le ave dinga mi na deilhen um a le hin sei o. A ngai ding ho chu hile, Makong Ching nga um, houbung mi ho toh, phaisung nga ka khosung mi, houbung mi ho ngai dinga kan deilhen ahi ne. Kipa um e. Na hung thip mang jal jing hile tulai hi, ipi na toh, ipi na bol lai ta ham o? Tulai ta hi, ina ka um in tin, kengkong ho them, ipi ho them ka sa ahi e. Kipa um e. Ahile hiche ho chu keiho dinga jong hin sem tang o le. Hin sem te le kan sem te hi. Aman na di um ahile. Aha, tulai machine a kisem sang khut a kisem ho thil mama hoi pen ahi e. Hung pon tho jing in nang, la jong hin deilhen jin nang. Na la hi thanom tah in ana ve khom tau hite o hepa. Nge, kipa me hile. Tuna bana ding Niamsem Hoi Haokip na sa thil jouse sempa ti chu ana ve khom tau hite. Hatchungnung pen thil jouse sempa, van le leiset nang sem ahi, lei chunga hin na jouse kona, na kamsoh a na sem jing ahi. Vahchoi le thangvah ding nang bou ka vahchoi e, lungthim pumpi nang ka Pathen u vaihompa. Thilsem jouse kon henna anga. Ni gup nina sem e thil jouse, ni sagi ni na kichol e, phattheina boh in na sutheng e. Hotah Pathen nang bou nahi e. Vahchoi le thangvah ding nang bou ka vahchoi e, lungthim pumpi nang ka Pathen u vaihompa. thusimpa, vetsah toh kilhon in abana ding call ana pick kit tau hite. Hello. Hello. ISTV Kuki program na deilhen ahi. Henge, la khat kan deilhen nom a. Oh, nei deilhen masang chun na min le na kho min hin sei ta diu. Kei ka min chu hile, Lalboi Sitlhou ka hi in. Ka kho min chu hile, Damdei Talong Long ka hi. Oh, Damdei Talong Long na. Ahile ipi la ham na hin deilhen nom chu? Album min vang chu ka het ha, Thinnu in asa, Lithu Lama ati na. Lithu Lama? ISTV hung kitha kha tam le hepa. Ka ja kha lou chu chi a chu lam mi hin tin na um lou a ka het ha um dem. I ham tia hi nge kan hol diu na, i ham tia um lou a le, Thingnu la khat pen pen ka hin lhapi diu chu. Henge, pitam. Lithu Lama Lensip ati la chu na. Oh. Alu hin tin chu kan deilhen nom a, ale, angai nom a kan henge, hin sei, hin sei. Angai nom a chu, khatna chu kei ka hi in, nina chu ka loipa, keiho kho mama, Paokeng ahi in. Chule keiho kho a um, houbung mite jouse, ISTV ve jouse na. Chule amahon ana ve thei hih jongleu, Karbi Anglong a um ka nu ka naote ho. Chule, Pune langa um ka naote ho, ala ka chate ho, school kai ho, Bombay Delhi langa um ho na. Chule, Nagaland langa um, kei nu mong mong, chule ka naote ho, um so kei a, amaho ngai dinga chu kan hi. Hiche la kan deilhen na ajeh hi, tulai a Pathen thusei hon, itham khat na Pathen thusei kiti hi them, amaho ikhat na hilou a, hiche la ka deilhen means pa chu hile. Tila malai a ipu ipa teuvin Pathen thu ana sei ho amaho hi, ama thanei jung kenga tomngai tah a, lungthim ngailutna tah a Pathen thu ana sei u pa la hin tin na. Sum le pai sana dangka ngai le hela amaho tha mong mong a ngailutna tah a Pathen thu ana seina la hin ti a chu ka ngai le tuna chu Pathen thu ti jong le tuna mi tamtah hin business karbar dol a angaito tah in tin ahivanga adih tah chu hile Pathen thu la kisa hi nanga thu kisei hi jeng jong le sum le pai sana dangka ngaicha louva eima lungthim eima tahsa lainatna pa bou chu i lungthim pa bou Pathen angaichat hi a na. Ahi e, pa ahi e. Ya chu. Chu kan deilhen ahi. Kipa um e. Lungset tah in chu hin holdoh pi uvin na. Henge hepa, ka hol na thei a ka hin holdoh e, kipa um e, na lunggel na hin sei jeh in na thusei ho chu adih soh kei jin na. Kipa um in, hiche la na ve jousen kikhelna le hinkho athah beh a iman na thei ding uvin thanom le lunglut tah in ana ve khom tau hite o hepa na la chu. Henge ka kipa e, na mi chunga jong ole. Ole. Tuna bana dingin Thingnu la chu ana ve khom tau hite. Jesun asei e, vannoi gamtin cheuvin lang, hinna thu gahil thangun ati, hinna thu jo lai chun, ngalin tamtah tah aman uve. O Pakai, keiho lengse nahi, kithuh lam hilou hin them. Nei ngaidam un Pakai, na lhagao puihoina bang louvin vannoi puina hinte. Malai mite na khut lhang in lang, na sotte hansanna pe nati ve. O Pakai, kithuh lam jona lengset dinga mi na sol lai chun, ngalin tamtah tah aman uve. O Pakai, keiho lengse nahi, kithuh lam hilou hin them. O Pakai, keiho lengse nahi, kithuh lam hilou hin them. Tun abana dingin call chu na pick kit tau hite. Hello. Hello, Melina. Hoi. Jingkah pha, la dei. Jingkah pha. Bol thei ham? Kha di kana got u hin, ahivangin phat hi khat kana pe be uvin. Hijeh chun na vang apha lheh in, amasa ta di na, na min le na khomin hin sei masa ta di o. Thangpua um ai. Thangpua ho hi um lou dan hi. Thangpua um lou. Ahile, Thangpua chu ngai ma, hoi ni lam ma, Pathen in mihem te ati chu. Pathen in mihem te na, henge. Ahile na min le na khomin na sei nai lou pi a. Ne he, mi tam ka pi a. Hin sei ta. Hoi na kimo het di ham, na sei lou le. Na pa em lung ken lang go la. Oh, oh. Ahile, hepa le chila hi mi ave di le angai dinga mi na dei le na ma len sei o. KNTA toh khompi ho na. Toh khompi ho, KNTA ho toh chule insung mi ho chang se toh. Henge, henge. Na pau da. Henge, henge, kipa um e. Na hin thusei dan, na pau dan hi nom khen khen in na um in ahile. Ipi na bol lai ta dan ham o? Na dei lhen ka vet tak ta. Tua chu, ha. Thing ching na sa la chu ka ngai. Oho, kipa um e. Ahile pa thanom tah in na dei lhen chan na ve khom tau hite o. Ala, ala. Tun abana dingin Hoinei lam in asa Pathen in mihem te ti chu ana ve khom tau hite. Pathen in mihem te khantou ding adei e, ama thu nit jing insung kituah um te, mite ngaisang le kihilna hi diu, hichu thon lou pa Pakai kitepna ahi. Apha nei chan in thilpha bol jing hen, aphalou bol ten lamse hin dalhau hen. Pakai lungdei lam bol jing ute. Ven Pakai angsung pelna dingin, hinkho hi abai gei ngai poi. Pathen bel jing te chu Satan dia melma, alungsunga lhepna dou jou lou te chu, kipa le lolhinna chang jou lou ding, lhepna jo jou lou mi chu anunnom ahi. Apha nei chan in thilpha bol jing hen, aphalou bol ten lamse hin dalhau hen. Pakai lungdei lam bol jing ute. Ven Pakai angsung velna dingin, hinkho hi abai gei ngai poi. Kimkhat ten Pathen houin chenna nanei uve, kimkhat ten inchen lhahsamna nanei uve. Thaona le vaina ama a kon bou, ama lunglhaina dinga nahou hina. Apha nei chan in thilpha bol jing hen, aphalou bol ten lamse hin dalhau hen. Pakai lungdei lam bol jing ute. Ven Pakai angsung velna dingin, hinkho hi abai gei ngai poi. Hinkho hi abai gei ngai poi. Hoinei lam lai vetsah u hite, kilhonin abana ding call ana pick kit tau hite. Hello. Hello. Hello, Kuki program la deilhen e. Deilhen thei la hem o? Henge, deilhen thei. Phat halkhat kape uve. Namin le nakho min hin sei tadin o, masapen in. Thilkhat dong kahinge. Pi Lhingnei a um em? Umlou. Umlou na. Ahile, chomna hile, Gimle. Namin? Kamin ahile Hegin. Oh, Hegin na. Oh, ahile, ipi la ham nahin deilhen nom chu hin sei o. Adang khat mo deilhen tange na. Henge, henge, deilhen thei. Pi Lhingnei a chu umlou kati a. Rosemary Boy na. Rose, Rose. Koi nati a? Rose. Rose, Roslyn Haokip Hong. Khat, Tulai Nungah Gollhang Ho tia sa na. Tulai? Tulai Nungah Gollhang Ho. Tulai Nungah Gollhang Ho na, henge, henge. Ngai ding le ave ding a mi nadeilhen um a le hin sei o. Ngai ding, ve hi, um ding hi, a sut ka ngai nom a le na. Kan lhen chu e. Kipa um e. Aban kit jong le hin deilhen jin nang, nala hin deilhen hi la ngaitah ahi ding katahsan hijeh chun, avet ding kal le ngai ding kal hi thanom um lheh jingin, ana vekhom tau hite o. Ole, ole. Tuna bana ding Roslyn Haokip nasa, Tulai Nungah Gollhang ti chu thanom tah in ana vekhom tau hite. Tulai nungah gollhang ho, igam a dia lung nakhel in, nachomset in. Gal in dot nin tijat a um lunlhi toh, niseh in tao jing in. Ei ngailu lheh kamu thim jing u jong, che che inte i gam posoh ite. Tijat a um e tulai i hinkho ho, kin um ding ei dei. Ei ngailu le i gam u thim jing u jong. I dia tu chan Jesu dia na tong lou. Koi song na hi i gam a ding Jesu in nang bou na ngai. Gamthim a thupha phong ding, nang le ken mopohna hi posoh ite. Huhhingna thu ni bang vah hen i gam a, Jesun phat pha eipe. Ei ngailu le i gam u thim jing u jong. I dia tu chan Jesu dia na tong lou. Koi song na hi i gam a ding Jesu in nang bou na ngai. Abana ding call ana pick kit tau hite. Hello. Hello, yes, IFCB Ladeilhen lo. Henge, Ladeilhen hi, jeh chun amasa tin namin le nakho min hin sei ta diu. Kamin chu Kimno ya, ka umna chu Kangpokpi ward number 12. Oho, ipi la ham le nahin deilhen nom chu hin sei o. Kan deilhen go chu Sabbath la ikhat te, Messianic te a um di ba. Messianic a, Helamboi Baite nasah hong. Helamboi Baite lou, Joyce. Joyce Singson e nasah na. Joyce, Messianic te kingaito te ti ha, sam khat te la. ISTV hung kilha kha hitam? E, hung kilha kha, hivanga kahet lou, kamu kha lou, hilou jongle nahe o. Helamboi in asah na. Pitha, Gentile loupi ni ti te a hung di ba ha. Um e, um e, chuvang chu. Ti chu kan deilhen e. Henge le, angai dinga mi nadeilhen um a le hin sei o. Angai dinga kan deilhen chu Kangpokpi a um jouse, Sabbath jouse angai dinga kan deilhen e. Ale kipa um e. Ale. Ale thanom tah in nala deilhen chu ana vekhom tau hite o. Ale, ale. Tuna bana ding la chu ana vekhom tau hite. Pan eikounau ogin eihung thip loi tante. Sungkon le le lei kihal hilchetna chu gelin tuhi ipi phat ham. Thi le lei kihal hilchetna chu gelin tuhi ipi phat ham. Gentile loupi ni hi beiloi tading, Nebuchadnezzar lengmang thulhung jeh chu. Milim lentah chu Gentile khang ahi, milim seplhu son chu Yahshua Messiah. Salem khopi a kum sang vaihom ding, Pa thupeh nit a mithengte ho toh. Salem khopi a kum sang vaihom ding, Pa thupeh nit a mithengte ho toh. Elohim Yahweh, lhacha themgao hon eihil u thugil hi. Phat chesa le ahung lhung ding thil umchan doh ho jong hi. Nahet jeh in tuhi lhenjoh phat ahi, nang kigel chen in. Nahet jeh in tuhi lhenjoh phat ahi, nang kikhol chen in. Gentile loupi ni hi beiloi tading, Nebuchadnezzar lengmang thulhung jeh chu. Milim lentah chu Gentile khang ahi, milim seplhu son chu Yahshua Messiah. Salem khopi a kum sang vaihom ding, Pa thupeh nit a mithengte ho toh. Salem khopi a kum sang vaihom ding, Pa thupeh nit a mithengte ho toh. Kum sang a ijou theina diuvin Joshua'n eihung kouve. Kouna o naja le hin jui, mithengte chena lamlui chu. Chutile golvana abang chu, tholouva nang jong chang ding nahi. Chutile golvana abang chu, tholouva nang jong chang ding nahi. Gentile loupi ni hi beiloi tading, Nebuchadnezzar lengmang thulhung jeh chu. Milim lentah chu Gentile khang ahi, milim seplhu son chu Yahshua Messiah. Salem khopi a kum sang vaihom ding, Pa thupeh nit a mithengte ho toh. Salem khopi a kum sang vaihom ding, Pa thupeh nit a mithengte ho toh. I vetsah u te kilhon in abana ding call ana pe kit tau hite. Hello. Hello, ISTV na deilhen ham? Henge, Kuki program na deilhen ahi, na min le na khomin hin sei o. Oh, ka min chu hile ST Akhai kahi ana. Ka khomin ahile P Thenjol. Oh, hoilang gam kahi ham? Saikul lang side ahi. Saikul lang side na, oh, kipa um e. Ahile ipi la ham i vetkhom diu le, i na ngaikhom diu chu? Ikhat, Hoinu Touthang in asah na. Ikhat, Boipu Panglouvin ti chu. Ngailutna khon te a. Henge, henge. Mi um tam chu? E, um nailou, nang bou nahi nalai a. Ahile ngai ding le, kahin seinom chu. Hin sei ipi ham. Most welcome hi. Sa, ikhat, na deilhen nikho na. I lha jong um a chu na. Hichu na deilhen nen lha ji, khu ni lha te jong le nen lha ji ve kati e. Ni lha ting le. Hichu chela lui langa hoiya tua athah pa tunia nahin deilhen pa hi na. Jumsa kei nia hung kilha di chu. Oh. Hichu ni lha program a khu ka ve ji le. Jana khu jingkah pha hung kiti ji in tin. Hichi ho chu hile, alui lang ho na. Alui lang ho hi ji hi. Chule na. Na deilhen na hi love song to gospel to ki mix dan a ka mu in tin na. A ki mix e, ki mix e. Chi atum tum a hi sei lou ham? Atum tum a hi keiho nong ka dei uvin, mipi nong adei hin hijongle, hichi lai program ISTV hi, mun khat hi kikop jeh hi schedule hi atai lheh jing in na. Hijeh hi, nong hi achom chom a khen di kidei mama hin ahivangin akibol thei hin. Ajeh chu thil hi a timing, a timing a hi, aphat, aphat hi kigol jing hin. Ajeh chu keiho, eiho bouseh in iman u hipoi na hichi mun hi. Ajeh chu isopi dang ho jong aman ahi jeh hi. Adei bang tah hi hung kimang thei lou na hivangin, hitabang inei theina ding uva chu tulai tah hi lunggel kinei lai tah hi, inei bei diu ahitai. Ahi teni chu kahin seinom a le. Oh, kipa um e, kipa um e, na lunggel nahin sei jin. Aban kit jongle, na lunggel na seinom jongle, nahin sei thei hi. Chule na, Marina. Nangma chu Marina nahi chu kahe jengin, kamu kha lou vangin. Na loipa min chu ipi ham? Tuni vang hile boina khat um jeh in kachanga katou in ahin, katou khompi pa chu hile Boboi na, Lunminthang ahi e. Oh, hoilang mi ham, Saikul lang side mi ham? No, Saikul lang ho hi e. Oh. Ahi chu kamu kha toh kilou in tin ahile. Naho gam kei mi hi ji. Na deilhen in bol jousen. Anang min bouseh in kou jiuvin tin ahile. Kei jong tunung tengle ama min joh a hin kou ding kati e. Nge, na kou thei hi, akhoh hi, hoi chu pen hi, akhoh hi. Ahile, na deilhen kahin bol lona, hiche Boipu Panglou ti la kahin deilhen nom na jeh chu hin sei nge o. Oh, hin sei o, hepa, hin sei o. Katunu neo lai ahi na. Hiche la hi ama lhepna kanei ji hin tin, angainom dan dan chu. Hiche la chu ilhapi ahile, ngai ngai a imu jeng thei khat hin tin na. Hiche katunu ngai ding a jong, tua hi ama hi phai a um hi a. Ama ngai ding a chule, hiche la hi gil kasa in tin. Tuna bana dingin Boipu Panglou ati chu ana vekhom tau hite. Pakai nan lhagaovin hin vil kit in, kholhang ho le insung tin kul achim jou tai. Na gam huhna gal kajo pet tau. Hetlou kah in vanchoi jatam gal hing in akai. O Pakai, chi hi kathum e, del leng kadel phadem. Chapang ho puilouva, i Insunga setna huipi nung jinga, lenggam huhna iti che hat thei diu ham. Thou tin ni in lam ma kileu te. Insung tin kul chim ta jongle, semtha kit u hite. O Pakai, chi hi ka thum e, del leng ka del pha dem. Chapang ho pui louva, iti ka hung ding ham. Tehse ho le chanumei ho, cha pasal ho. Ka gou ho i kim to, na gam nei pui lut un. Boipu pang louva, iti ka hung ding ham. Pakai phattheina nei boh jongle chu, leiya haosa vana sago ahile chu, na anga ipi themthu ka sei dem. Laigil a ka gou chan ho toh, na gam nei lhut tei un. O Pakai, chi hi ka thum e, del leng ka del pha dem. Chapang ho pui louva, iti ka hung ding ham. Tehse ho le chanumei ho, cha pasal ho. Ka gou ho i kim to, na gam nei pui lut un. Boipu pang louva, iti ka hung ding ham. ISTV Kuki program la deilhen mipi ngailutna jalin episode 51 achanna chu tunia ding hichan in ana khum kha tau hitin, tuni mi jouse hiche program a la deilhen hin bol ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, tuni program a seikhel seival um le ngaidam. Tunia ding i program hichan in ana khum kha tau. Kim to, na gam nei pui lut un, Boipu pang louva, iti